Fermi Energia tellitud geoloogiline uuring tuvastas, et Kunda lähistele leti peale saab tuumajaama ehitada. Letipea on vaid üks võimalikest asukohtadest, kuhu võiks rajada kuni 4 reaktoriga tuumaelektrijaama. Lõpliku otsust, kas Eestis peaks üldse tuumaenergia tootmist lubama, pole riik veel teinud. Fermi Energial on Virumaal tuumajaama võimalikuks asupaigaks valitud 2 kandidaatala. Ja kui Aidukarjääri piirkond on tänu põlevkivi kaevandamisele hästi läbi uuritud, siis Kunda lähedal asuva Letipea kohta valmis geoloogiline uuring alles praegu. Uuring tuvastas, et leti peale on võimalik tuumajaama ehitada ja Kunda piirkond on jätkuvalt kandidaatide seas. Tuumaelektrijaama reaktori hoonet ta peaks kandma ja selle jaoks on vaja see hoone fundament vastavalt siis projekteerida, et ta kannaks tuumaelektrijaama ja hoiaks seda paigal 60, 80 või 100 aastat. Loomulikult seda asukohta ei ole valitud ja selles asukohas, selles Letipea piirkonnas ei ole valitud ka täpselt punkti, kuhu see reaktor peaks tulema. Aga nüüd me teame, millised tingimused siin nii-öelda meid ees ootavad ja milline see tehniline lahendus eskiislahenduse näol siis olla võiks. Kunda linna klubisse Fermi Energia aruannet kuulama tulnud kohalikud elanikud ja naabervalla esindajad suhtusid ehitusplaanidesse rahulikult, kuigi Letipeast on nende kodumajadeni vaid 2-3 kilomeetrit. Olen seda positiivse uudisena, et ma arvan, et see nii kohalikule kogukonnale kui ka Kundale ja kogu piirkonnale mõjub hästi positiivselt kogu arengule ja kasvule. Ja turvalisusel on hästi suur rõhk seal pandud. Kui Eesti riik otsustab, et Eestisse tuleb tuumajaam, siis on kindlasti Letipea, sellest ma üldse ei kahtlegi. Ja olles ise heitusinsener ja pinnasemehaanikat õppinud, siis selge on see, et Savi peal on need riskid oluliselt väiksemad, kui on Lubjakivi või Knessi peal. Seda, kas Eestisse on üldse mõeldav tuumajaama rajada, peaks riik otsustama käesoleva aasta lõpus.